Enebna day, Yami Adom aboa yensuo igugu nyina mu. Baah Herbal Hospital, one na wabada dua yi mu ba boa ye. Saa we de aye ye say yi de ba no na hu hia. Na yakwa mo ma hwehwe nkase yi mu make say obi se na sasabraba. Obi enya injury binti ama pain no. Afi awono ba afi no what pain ne sa na posonom ne ade. Eba no mpemu a eye ba. Wono mu de no mpemu adwuma o de bibiduro ene yenti mfiri won mu ankasa num ene ada condition a won to me eboa na fe wa for one number na no makasa memo akwa be papa ye na bia bokode o nyame adom Dr. Banso ho ye yankopon adom nyame ase papa ze num perma ke kan nyina tutua so wani say we dey ahefo fanche me say wani say Baah Herbal Hospital there e ba ne dom pemu ho asem de a o de ba be pemu ase o nkwa de a ade a wo free hon kofi no neke say odom pedo asa sene na de te kan na o say o ba bi wo ho okọ ya de na ma wa o kina bi wo say ho ha asa aba adampo say sene nka te kan no kra no enye sa de be na nka bibi esi no kra mpo wo say ya direct de akwa kwisi bi foforo bo say won sound say o nan bo say sa ba bi kro no ai de achia na so Baah Herbal Hospital de ntesa na afen so kra no ebi mpo a ye ma wa efie kakra bi no obohu se sa ba bi kro na onya ohaw na no bo se sa ba bi kro na esan eyo ya na so de ba bi pimo Baah Herbal Hospital ho entesa ba de ye de ma na ofri ase ho kwa okwa etese ne bibia mpo anto a ode ba ho yes eninti obi a onya akwanhia ne na mu buye obi a ka de ne bo ha na se bi a moto ya eta fufu bia ena de no kobo fom anampo se ebebo no ena ede ohaw eba ne do mpemu a oba be pie mu Baah Herbal Hospital kai na hu ne se wonfiri ase ho nkono na se ne odompe no na emu abubu anka ogiri se edida so bi ani ho no wonfiri Baah Herbal Hospital nkono na edida so asaba enam se enya ope ena ma asa dompe ne ha ne bai obi also ana ne de no eye ball ena obo aninti okoyesa okotenetene na apom kakra bi okoya ohuri a osi from wasi ena ne dompe no emubu ye anase e dislocate ye we dem nyina o de ba be pie mo Baah Herbal Hospital e de abibidru ena be san de dompe na se ni ama onya kire ha obi a saa so na wa wachi bremo ena ho atochima obi wo ho na entrance ena dawson e wono so obi wo so na e ka ne sen na chi bremo no ebi akwanhye bi onya ya bribi wampemwa unze bibi wo ho eto a we fele se bi a we de eno abeko ana se we de nkanya hwe nti wo mo abu se emre ko na nim no mo se saa de no aba be how yes na akwakofo how kese e de aba we num nyina no de ba bipie mo Baah Herbal Hospital ade ade bibiduro na be hwe ama wachi bremo na nka ebia emu abie bi ana se akekasi ani no yade bibiduro ebe sam na babak akwakọ ese na na tie kana no se de bia me kan se wachi brem na na se pillar ekitani pedua no enti se ba ne se ene se pillar no ohawa ba ho a ka hu ni se di pedua ni na ohawa ba ho no ani nti se bia wa wo sa ha no ka na hu ni se enye operation na emum no oba bipie mo Baah Herbal Hospital ye bibiduro ya ene be san ede ama wachi brem na eho touch mana na se ohawa na e ba ho no asan ababe gina ne naso wiem aninti ena da bia no etu amanfofo anase e ka kira amanfo se wo achibra mu hawo wo dompe mu hawo ba bia dompe wo nipadua no ma eho atoche ma bia no ba bia ni ho san wadi o ese o san edan wani e de kire bim agi so ba be pim e o Baah Herbal Hospital ase o aninti emra wanya o hawo bi wanya akwanhia bi wanya dompe mu hawo empo kra ne se ensuye egugu yi kra ena e ka ne se akofa o sasabro de aba ensuye egugu yi ena bia emre bi unya dislocation bi but one pemwa enam se weda necessary no bo se sa ba bi kro no ahase se ma wo hawa Baah Herbal Hospital and also down ni edichere afen so bi wo na wawo abofra foforo na wanya cerebral palsy ebi ada nantie mu na wie mu ne no mpedi na mu ayeden nti enye flexible kra ma akula ni ntimi yeden entu ana mo sanso no bi wo na ne de ne na mu abi your friend say bolex ni bi utimi fam kra pi Baah Herbal Hospital and also down in edichere and inti ade bi e fa dompe mu ha nko ade Baah Herbal Hospital and also down in edichere and inti se bia wo hwe because na Baah Herbal Hospital e fa ene wo enkran ha ni kuma se ene wo
and inti someone cry had a baby your friends spentes or baby or binya car and over BPM our spentes 18 junction we see hope catch taxi form or being come from the 5 million I say oh Baah Herbal Hospital Adom the BPM was your sense so Kumase and then important one baby a friend say atonso agogo aban sabia kese na chiwope eho na obehu Baah Herbal Hospital ase no na otimi akwakopi mu na also saa dompem hawa wodi achia ogiri se saa dompem hawi aba be ekra nkro a onim se edida so bi ani ho emfama no ene Baah Herbal Hospital catch say wodi dompem hawa no eba be pi mu ase ho a ade a edida so ewo ho edema and it's free numbers no 0244 988 004 0244 988 004 and I say 0244 083 482 0244 083 482 na kai na hye no so say enye dompem ha nko a na Baah Herbal Hospital ye hwe obi ho ana na de eye adwodwo ya de na say na friend say stroke ya de na aka wato ebia o de no eye nipadua na fa na stroke ya de na ache anampo say affect nipadua ni na kai na hu ne say ni da so ho edema and am say oba bi pimo Baah Herbal Hospital ye wo akwanya me ensa ye fa so a ye de sasa ya de no ye ma wa bibiduro amwa no makwa kopiu nipadua mu ama entiri na emu asisi enti a akofa sa ha na ba no atimi anane sa entiri no srade wo say mu ya fiu say whatever be the case ama entiri mu asisi no eyini na afiri ho ama entiri na sa nya kwan aye djuma se na tie na fata the toss biom so esan de what we fidia no your friend say physiotherapy bed anankasa ena be massage nipadua no aninti edro no ye djuma wo nipadua no na honam ani so afidie so ye djuma e wo honam nani the toss biom so no unse se wokọ saati bi enu ma obehia se ebesan edwa asiu na so bim anante na training kakra kopem ebra ho ba beto enti sa akwanya miensa no ni na ena wo Baah Herbal Hospital enam senti ena Baah Herbal Hospital ye wo ba bia ye ayarefo edito ehwe omo kopem ebra omo ho beto omo ansana omo ayde omo asa ko fie because enam se wankasa na wo fie a untimi enya sa akwanya na nampo se unyi obi ono be hwe ama ho ato e wo sa akwan no so and nti ode wani eba be pie mu e wo Baah Herbal Hospital sa akwanya no wo ho ede mawa se stroke ya de sene abubu agudem sene afani pedua no ne akoso e woni pedua dum bia ene ama ofa anase di pedua ni na akra no e ho ato chima no oba be pie mu Baah Herbal Hospital ade a obesan ejina na asiwim afenso ya de bia ene ama sene wheelchair enye am crutches a untimi entu anamo wachi wanu mikrofo bi adura nanso wadwe ye se saa yade no na edo be ko wo mu aka na hu ne se Baah Herbal Hospital ho eni ti edi da so gusu ho edema eni ti da wani ebra be pim e waseo se na be ya umfri aseo nko no na saa o chelu o am crutches out and until ni na no wajegu ho ama wankasa wode wo nan sa nante akọ eye baby a free buy eni ti na da ni da nyina no amanfo tumrika eba be pie mu Baah Herbal Hospital na wote wo trend de bia wote Baah Herbal Hospital nka e kiro se amanfo ba ho eba binya yarehwe wode ne ene ochina ena meko nanso ebre ko ni na no na wo yade no kwa de kosoro anenti adenti ena wo ma be pie mu e Baah Herbal Hospital bi entu saa yade na aye krankro no saa yade na wogi se eno enyade ya ebeko kai na hu ne se Baah Herbal Hospital so ba bia hospital prekope anenti nyese wo ba ya se ade wi na ha me ya no na de edro ma se je fa kokosa oho ya de da bi yedi kan de fa se ne okọ ayarsa bia mu a ye wo mu hwehwemu ade fa mfidie mu ehu ne a ha wo no ebi so na wo ya de na wo gidi se tete no na nye no wo na ebom no ebi hyase abro ni friend say underlying condition bi wo ho a eno nti ena ma saa ya de na wo gidi se ha wo no wanom ho aduru a na nso saa ya de na ye de enkoye na nso ba be pim wo Baah Herbal Hospital a yedi kan yedi pedie no hwehwemu ehu ne se aso ya de na wo de bae no eno apote na tete wa na se bia ya de fufuru bi hyase a eno na ye de ha wo na ehu ne saa yetibe atu saa ya de mi nu nyina se e de ama eno nti de bia wanom aduru bia ogidi se bia enduru bia no enya de a ema saa ohaw no ase atu Baah Herbal Hospital ene osoba aka na hu ne se ho nso ye ba bia ye de ye bibiduru ya a obo ade na kasa ede ma ye o kire se ye nko asase so ye nko de aba no ne mfa ne ha ne ensa ya de ede nti ka na hu ne se
ono obo ade na kasa de ne tumi ehye ahamam eno ehu nimdie na ode ama Baah Herbal Hospital yade bia ode ba bepiem ewo ase ho no yade a umfiri ho enko no na wasan egina na aso wiem umfiri Baah Herbal Hospital enko no na yade a ogidi se etete wo a ode ba bepiem ase ho no na sa yade egya wo ho eko eni ti hye ne so na friend numbers no letu anamo ebia na wode ya ehaw yentimi nka ho asem ewa ha na emum no ofre na obisa ehun kiremu bia wo hia bia na yade a empanifo ede bema wo eni ti number no 0244 988 004 0244 988 004 and that's 0244 083 482 0244 083 482 winning numbers I did juma after so yade e ha no wante ho asema e don't say ensa ho what dey frɛ na e ho nkire mu bia ho bia no na che na enkra ha spentes 18 junction kuma sense ya tonso agugu da se papa Baah Herbal Hospital na yete one more enka no frɛ na kɔhwɛ apomuden pa e wo ho titu ene wo bones no yenkomra